Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar Terengganu mazé tinnúa Ruáingga bái endilla endilla ede híte uggúa fol maiyafuaré burai goijjé hoiyóre, ziín niki tuhumot lagaiyé ar ítararé fulicor torfóttu dóri baade 12 tarík foijjonto rimanor mazé loil, aziya 13 tarík foijjonto óiye. Toi mamala yíanor babote keén keén óiye dé ze tará zainto soódde asé, ítarallá bídiyo loiyóre agiyé. Ín baade endilla aró kissú Malaysiar hóbor asé bái inol, incállah onoráre añí zanaiyum. Aziya tarík óilde 13 tarík August 2026, aziya din óilde bicíbbar. Te hóbor ziyán onoráre añí buzái didde asé, yían de Malaysiar gorom hóbor de hísafe, Malaysiar zedún bodda bodda midiya, cóñço midiya, tulá foredde ítara óite tulá noforedde ítara bekkúne tuillé de hóbor. Te añí onoráre kúlasagan zoruri ziyán niki hókumotor torfóttu, fulicor torfóttu, kuthor loiyóre baza asé de, yían be zanaiyum de, buijjó né? Hóbor ziyán hoiyé de asé yían. Te eçé hóboror mazé leikké de, hóbor yían Malaysiar Kemamanottu pablic óiye. Endilla ze tinnúa Ruáingga morotfuain Malaysiar fulicor torfóttu giraftar gorí baade ítararé mani rimanor mazé loil. Giraftar kiyólla goijjíl de onorá hoi faro. Endilla uggúa ede híte uggúa fola sola maiyafuaré burai goijjé hoiyóre. Ar maiyafua zibá asé íba 20 bosóror uore, kessú hóborot 20 bosór leikké, kessú hóboror mazé 23 bosór leikké, endilla dóro naiya. Te háir ítararé ziín niki 12 tarík foijjonto rimanor mazé loil de asé, rimanor mazé loi baade ítararé kuthor mazé tuillíl, lekin kuthor mazé tulí baade honókkan faisala no. Te ítararé aró mumikká endilla aró 5 din hañsé hañsé fulicor andare endilla rimanor mazé lowa giyé, yáni aziyattú dóra dóriyoré aiyédde cómbar foijjonto 5 din. Eçé ze tinnúa bái onorá dekódde asé yá, ítarar boic óilde 19 bosórottú dóra dóriyoré 28 bosóror dormiyanor mazé óibo, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Ar ítararé kuthor mazé loizai baade endilla kuthor zibá niki hákim asé eriya, majistret Marsha Abdul Malik hoódde, íbar torfóttu ejazot diyé aró mumikká 5 din hañsé hañsé en hoiyóre. Yar baade ar ítara ziín niki morotfuain hoóidde asé yá, ítararé ziyán niki Malaysia decór kanun asé, section 376 kanun keseksaan zibá asé, íba loiyóre investigation tahakikat gorér en hoiyóre hoiyé, yáni maiyafuaindóre rape goré de kes íba loiyóre eriya, buijjó né? Yar baade aró tolottu kessú leikké de, zibá niki Ketua Police Daira Kemaman, nam óilde Superintendent Muhammad Razi Rusli hoiyóre. Íbar torfóttu hoiyé de, eçé ze tinnúa morotfuain hoóidde asé, yá dóijje de asé, ítara mani Malaysiar mazé endilla ham horos goré de, mani endilla bildingor tildingor ham tam goré de eriya, buijjó né? Toi ar ítararé mani dóijjil de fulicor torfóttu goto cónibaror din, yáni onoráre hoiyí duwa, mani uggúa fola sola maiyafuaré burai goijjé hoódde yíanor kes loiyóre fulicoré riport zanail. Te fulicor torfóttu zaiyóre ítararé dóijje de en hoiyóre leikké. Te ítara tinzon ín baade kes yían loi baza asé de endilla aró duwa Ruáingga morotfuaré fulicor torfóttu giraftar goijjé. Te ítararé ódode same kanun, ódode same ítarar uore kanuni karwai zibá asé, yáni investigation tahakikat gorér en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Ar ítara ziín duizon morotfuain hoóidde asé yá, ítarar boic endilla 23 bosór hañsé hañsé óibo en hoiyóre hoiyé. Ar ítarar endilla uggúa operation solai baade ziyán niki Kampung Besut hoiyóre asé, yar baade ziyán niki Kampung Besut Cukkai hoiyóre asé eriya, yíanor mazé dóijjil de. Te yar baade aró eçé fulicor torfóttu leikké de, te ziín niki morotfuain asé yá, ítarar uore tahakikat jari asé, investigation gorát asé. Yar baade zibá niki maiyafuaré burai goijjé hoódde asé, maiyafua íbareyó mani thaim diyé, take tahakikat, mani investigation zibá asé íba cúndor goríyoré gorí fare fán. Kiyá maiyafua zibá asé íbaré bicí sai sitiyoré investigation gorá foredde, íba uggúa fol maiyafua de étolla bóliyoré, buijjó né? Iín fulicor torfóttu hoiyé de. Yar baade yá añí tuáñráre kessú hotá hoói, ziín añí hotá hoóidde asé, iín hóborot leikké de noó, hóborot ziín leikké iín tuáñráre añí hoóidde félai. Yá ziín hoóidde asé, zaga yíanor mazé asé de endilla kessú Ruáingga ókkolor torfóttu fúna giyé de endilla mamala. Toi zibá maiyafua hoóidde asé, maiyafua íba fol. Toi ar íbaré mani burai goijjé de yían 100% luma yekin zai no fare, kiyólla zai no faribó de hoódde hoilé, maiyafua zibá asé íba fol, íba uggúa bekkíni sára endilla mani mora sira mikká maiyafua ar, buijjó né? Ze maiyafuaré dekédde hoilé honíkkattú córom zaga no uçíbo. Buijjó né? Aif no goríba. Toi ar maiyafua zibá asé, íba códor inna, íba fol de hísafe kobi kabar hosuwar uddá, mani ki no hoó, endilla hosuwar sóra ói zagói de endilla uddá asé maiyafua íba. Ar íbar gaar mazé, zaga bazar mazé mani fesara mesara uçé, fol sol mikká. Te maincóttu thiañ foicá mage bóli íba iye mani hórot maade eriya. Kobi kabar maincólla íba hoijja bazai fele. Buijjó né? Yar baade aró ekkán hóbor fúna giyé de bái enol, kes yían loiyóre baza asé de endilla 10cúa hañsé hañsé Ruáingga ókkolóre loizaiyóre bálai fulicor mazé fulice suala sali goijjíl bóle. Te maiyafua íba iye 10 zon ín bekkúnoré yó bazai bóle ek mottat. Te yá hotá buzá zadde, ziyán niki kes mamala óiye de asé, yíanor babote añára honó yíanoré fáisala gorí no farí, yían fáisala goríbo de kuthor hákime. Yar baade añárattú hotá yíano buzá foribó de, morotfuain íine zodi waki burai no goré de óile maiyafua íbaré honó dhíkkattú endilla sabut gorí no faribó, kiyólla Malaysiar mazé adel kanun asé bái enol, ítararé bazaiyéri kessú maincé nizor ducmoni tulíbolla bóliyóre. Buijjó né? Yáto Ruáingga ókkol yían mazé ziín niki asé, ítararé dáfaibar erda loi goríle gorók, ziyán goríbo gorók, yáto fura Ruáingga koumor nam hóraf goríbar erda loi goríle gorók, yáto ítara sóiyi sóiyi goríyóre goríle gorók, zendilla ók. Buijjó né? Waki zodi ítara maiyafua íbaré burai no goré de óile honódin ítara kanunor, ítarattú ziyólla háça no foribó, ítarar uore sáza no aibó. Kiyólla maiyafua zibá asé, íba fol maiyafua, ar íbaré burai goijjé de óile Malaysiar mazé forensic department asé, forensic department yó de íbaré loizaiyóre mani ziyó sek gorón asé eriya, buijjó né, dhemak olai buzí faror, yían mazé sek gorí sai fare, óto de íbaré burai goijjé né no goré, sair zon maincé, fañs zon maincé zodi burai goijjé de óile ín háre añí lamba hoibálla no sair, buijjó né, kobi kabar kessú hotáre no hoón bála, dhemak olai buzí faribá. Te háre bái enol hotá óilde mamala endilla. Toi ehón tuáñrare hoilam diye aró oinno mikkáttú 10 zon hañsé hañsé bálai fulicor mazé fulice loizaiyóre fusár goijjé bóle, bekkúne goijjé en hoiyé bóle. Buijjó né? Te íba mani ei 10 zon ínor mazé kessú manúic oinno oinno zagar manúic, zaga yían loiyóre baza nai de endilla manúic. Buijjó né? Te endilla hoiyé de fúinni, háir zeén ók bái enol hóbor mumikkáttú neeli aiyé de óile añára incállah zani fariyum. Lekin hotá monot rakíba de, añárar Ruáingga koum zibá asé íba aijjó foijjonto Malaysiar mazé eéngorí hálot ókkol gorom óiye de sóiyi rastar mazé no aiyér. Tuáñrar muúntu ekkán añí fotó diyum de dekón né, iín ekkán ekkán mamala, yiántu mac dui macor bútore Malaysiar mazé Ruáingga koumor hálot gorom óiye de thaimor mazé ítara goijjé diya dhoilla bodoilla. Iínor babote añí already detail buzailam de asé, zetará fúinno ítara hoi faribá iíne ki goijjé de iín. Te háir bái enol ettá cóñçottú cóñço, borottú boro, hórafittú, hosúrittú añáráttu basóna zoruri. Kiyólla añára Ruáingga koumor fisé endilla kessú maincé, mani cótkara 90% maincé zodi ador gorér de óileyo, óite fare 8-10% maincé añárar bálai no saá. Toi íta óite fare no óiya, óiya ze honó tuhumot lagait fare, étala añára nizottú thík ón saá. Toi étala bóli aró añáráttu hotá yíano buzá foribó de, Malaysia decór zibá ehón soledde government asé, governmentor nozoriya Ruáinggar uore positive, yáni ítara Ruáinggar bálai saá de burai no saá. Ar dui nombor mazé ziín niki Malaysiar kuthor hákim asé, yáto ziín niki kes fudún Ruáingga báiyain dekódde asé, ítara zodi waki hosúr bon no de óile, ítara óto de bekosúr yían sabut óibo, buijjó né? Bekosúr sabut ói zaibógoi. Ar maiyafua zibá asé íbaré fulice óto de hole hole hol buá garaiyóre maiyafua íbattú sek goríbo, waki maiyafua íbaré goijjé né no goré. Buijjó né? Éntu no, mani ki no hoó, iín Indiyar, Bangladecór yáto Bormar aza faza endilla fulic no, Malaysia decór gín, buijjó né? Toi kiyólla yían bodda mamala de étala bóliyóre, iín e aza faza fulicoré kes yíanoré ki no dibó, officer in charge aza faza fulicoré no dibó, ziín niki bála imandar fulic asé, zibáye hóke hók batel, mani ki no hoó, buk finno goríyóre Ruáingga bedecítta, yáto maiyafua bedecítta, íinoré buk finno goríyóre investigation goríbo de endilla fulicor hañsé. Ar kes yían kuthor mazé zai bade kuthor hákime ki goríbo diya, yíanoré sóiyi yáto golot fáisala goríbo de, buijjó né? Zorurot no, mani dora no foribó. Lekin añáráttu basi táka foribó, ze honó cóñço boro hosúrittú, saikel sola, gari sola, bica kina gorá, e decítta maincór loiyóre dhur dhuwai, ziín niki beizzot, biyadofi gorá ziín niki asé dhoilla bodoilla ariya, ar sáta tuwa hodún tuwó diya, e decítta maincé keén goré dekór hodún maincé eri bekkún hoó no. Buijjó né? Añáráttu basi tákana zoruri beci. Aró kessú hóbor asé né? Hóbor already yián lamba ói giyé goi, kiyá zoruri hotá kessú koumoré zanon saá, sirif hóbor hoilé no óibo. Táke hodún kessú kessú sisoré nizor koumoré nosiyot gorón zoruri, táke maniyóre soli fare fán. Háir, añí dui minit céc gorí de félar, oinno hóbor fore hoiyum. Assalamu alaikum.